Peb koom siab kuv thov Vajtswv tso. Me tus Tswv ua koj tsaug lub sij hawm no kuv muab koj txoj lus coj los pub rau koj cov tub cov ntxhais tuaj rau lub Zoom ntawm no. Me tus Tswv thov caw koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv nyob kuv lub siab txog los tawm tuaj kom yog koj li. Me tus Tswv yam tsis yog koj li tawm me nyuam qhov ncauj los kuv muab hlawv kom ceg hluas txhob pub nkag tus tus lub ua koj tsaug. Yog thaum pib tag thaum xaus cia koj cim tiv thaiv tom ntej tom qab pub nyob sab kom peb kov yeej txhua yam txhua tsav dab ntxwg txoj kev phem kev tsis zoo, kom tsis txhob muaj peev xwm los tab kaum peb leej twg thiaj sawv. Cia koj txhob koob hmoov rau peb sawv noj qab nyob zoo, cia koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv nyob me lub siab, zoo me lub siab kom yog koj li ua koj tsaug, yog cia txhua yam cia tsis txhua kev tau koob meej. Amen. Ok, lub sij hawm no ces nej sawv daws mej ua nej cov xov tooj na yog na, ok, koom siab nrog kuv thiab. Lub taub hau lus peb kawm hmo no hais tias cov uas tau txoj sia, hais caa kam los yog hais meej meej hais tias cov twg yog cov tau txoj sia no, tus ntseeg zoo li cas thiaj tau txoj sia no na yog kom nco ntsoov li ntawd. Ces peb mus saib ua ke nyob rau Yauhas tshooj 5 nqe 24 thiab 25 seb Vajtswv txoj lus qhia li cas thiab. Nws qhia tias, kuv qhia tseeb rau nej hais tias, Tswv Yexus hais na, kuv qhia tseeb rau nej hais tias, tus uas mloog kuv tej lus thiab ntseeg tus uas txib kuv los, tus ntawd thiaj tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Nws yuav tsis raug txiav txim, tiam sis nws twb hla dhau txoj kev tuag mus tau txoj sia lawm. Nco ntsoov na, tus yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis nws yuav tsum mloog Tswv Yexus hais no na. Mloog Tswv Yexus hais nyob qhov twg? Hais nyob rau Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6. Nws hais tias, yuav tsum yug dua tshiab, yog tsis yug dua tshiab yeej mus tsis tau Vajtswv teb chaws ib zaug li. Nqe 5 tias, yuav tsum yug los ntawm dej thiab ntawm Ntsuj Plig, yog tsis yug los ntawm dej thiab ntawm Ntsuj Plig ces yeej mus tsis tau Vajtswv teb chaws, yuav tsis pom Vajtswv teb chaws li. Nqe 6 tias neeg yug yog neeg, ntsuj plig yog ntsuj plig. Es kom peb to taub tej no kom zoo. Yog li ntawd, nws tseem hais nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 11 tias, kuv yog tus Yauhas muab nej kev cai raus dej, raus dej yog tso txoj kev txog kev txhaum tseg xwb, tsis tau tau dim na. Mas tus lawv kuv qab los nws muaj chim loj tshaj kuv, nws muab nej rau rau tus Ntsuj Plig Dawb Huv thiab hluav taws. Tus ntawd yog leej twg? Tus ntawd yog Tswv Yexus. Nws tuav rawv nws rab ntxuam, nqe 12, nws tuav rawv rab ntxuam, nws ntxuam nws pawg nplej. Pawg nplej yog koj thiab kuv peb na. Yog cov tseem nplej nws muab khaws rau nws lub txhab, ho cov npluag ces nws muab sau pov cub tawg ces tsis paub tuag. Cov tseem nplej cov txoj kev ntseeg tseeb uas ntseeg raws txoj lus na li Tswv Yexus qhia na, ces lub txhab yog ntuj ceeb tsheej. Ho cov kev ntseeg, cov yog npluag ces kev ntseeg tsawg, kev ntseeg tsis txaus. Nws ntseeg li nws ntseeg xwb, nws tsis ntseeg li txoj lus, ces muab sau pov cub tawg tsis paub tuag ces yog ntuj tawg ntag na. Es kom nej paub qhov no kom meej meej na. Nqe 25 thiaj hais ntxiv tias, kuv qhia tseeb rau nej hais tias lub sij hawm tab tom los thiab twb los txog lawm. Cov neeg uas tuag lawm yuav hnov Vajtswv tus Tub lub suab, thiab txhua tus uas hnov cia li sawv rov qab los. Nej pom los? Tus uas los tsa peb sawv qhov tuag rov qab los thaum Tswv Yexus los no yog Tswv Yexus hu ntag na, mas thiaj sawv tau rov qab los na. Es nco ntsoov li ntawd. Cov uas tuag lawm es nws ntseeg tab sis nws tuag lawm ua ntej Tswv Yexus los ntawd, Tswv Yexus yuav hu ces lawv yuav hnov Tswv Yexus lub suab, ces lawv sawv rov qab los muaj txoj sia. Ces yuav los plhis plho lub cev txawj ploj txawj tuag txawj lwj no rau lub ntiaj teb ntawm no, ces yuav tau lub tsev, cev uas tsis txawj tuag tsis txawj ploj, nyob mus ib txhiab txhis ntawd, ces yuav ya rau saum ntuj ceeb tsheej saum ib nta ntuj ces nrog Tswv Yexus koom rooj tshoob saud. Amen. Es kom peb paub txog qhov ntawm no, es cia siab rau qhov uas nws yuav los tsa peb sawv daws. Txawm yog peb tuag lawm los nws yuav tsa peb kom peb sawv. Nej puas ntseeg tias Tswv Yexus, Vajtswv tus Ntsuj Plig tsa Tswv Yexus sawv li cas, ces tus Ntsuj Plig ntawd yuav tsa koj thiab kuv, nej thiab peb sawv ib yam nkaus li ntawd ntag. Es tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, kom nej cia siab rau qhov no na. Peb mus saib rau tej lus qhia yog tub laj lim, muaj ob lub npe na. Ib phau mas tias tej lus qhia, ib phau mas tub laj lim na. Tej lus qhia lus Meskas mas Escrite. Tshooj 9 nqe 5 6 nws hais no, cov tib neeg uas tseem ciaj sia yeej paub tias lawv yuav tuag. Peb ciaj sia, peb ua neej nyob peb ciaj sia tab peb paub tias ib hnub tom ntej peb yeej yuav tuag, tsis muaj ib tug hla dhau txoj kev tuag. Tiam sis cov uas tuag lawm tsis paub dab tsi li, cov uas twb tuag lawm lawv tsis paub Vajtswv ces lawv tsis paub dab tsi li na. Yog li ntawd mas thiaj hais nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 15 na, nrad thiaj hais tias, yog tias koj tus txheeb ze, koj tsev neeg, koj niam koj txiv, koj kwv koj tij tsis tau paub Vajtswv es lawv tuag lawm ua ntej lawm na, koj mam los paub Vajtswv, koj ua kev cai raus dej, koj muaj peev xwm los yog koj muaj feem muaj tug ua kev cai raus dej sawv cev rau tus uas tuag lawm tsis tau paub Vajtswv. Txog hnub uas Vajtswv los, Vajtswv muab txoj kev tuag rhuav kom puas tsuaj, ces nws muaj feem tawm tub tuag teb los rau saum ntuj ceeb tsheej nrog Vajtswv nyob tib yam nkaus. Yog koj ua kev cai sawv cev rau nws, raus dej rau nws na. Amen. Lawv yuav tsis tau nqi zog ntxiv thiab yuav tsis muaj leej twg nco txog lawv li lawm. Thaum tuag lawm es lawv tsis paub dab tsi, ces koj tsis ntseeg Vajtswv thiab ces koj tsis ua kev cai raus dej sawv cev lawv ces lawv tsis tau dab tsi li lawm as, tsis tau nqi zog, rau qhov lawv tsis paub dab tsi ne. Twb yog li no, peb cov xib hwb Hmoob ces yog kuv yog thawj thawj tug es thiaj muab neeg ua kev cai raus dej sawv cev nws cov txheeb ze, nws tsev neeg. Tsis muaj leej twg na hauv ntiaj teb no na. Hmoob os, hais Hmoob xwb na. Kuv yog thawj thawj tug xwb, tsis yog khav rau nej tab qhia qhov tseeb. Nej yuav ua los ua, tsis ua los nyob ntawm nej na, kuv tsuas qhia xwb. Kuv twb muaj ib co ua lawm thiab. Qhov no txoj lus yeej qhia, kuv ua raws txoj lus xwb. Amen. Nqi rau, lawv tej kev hlub, tej kev ntxub thiab tej kev khib puav leej tuag nrog lawv mus. Lawv tsis nrog luag muaj feem muaj tug rau ib yam dab tsi hauv lub ntiaj teb no ntxiv lawm. Yog lawv tuag, tus neeg ntawd tuag, nws tsis tau paub Vajtswv ces nws txoj kev khib kev npau taws kev ntxub ntxaug yuav nrog nws mus tib si thiab. Ces mus li ntawd ces mus nyob qhov twg? Yog koj muaj kev khib kev ntxub ntxaug kev tsis ncaj ncees ces kawg mus ntuj tawg na. Yog li ntawd ces nws yeej tsis paub dab tsi ne. Yog li no mas kuv thiaj xav qhia kom peb cov Hmoob paub txog tus Tswv Yexus Khetos ntawm no es kom tso lawv tej kev txog kev txhaum no tseg es thaum lawv tuag thiaj muaj feem muaj tug nrog Vajtswv nyob saum Vajtswv lub teb chaws no na. Es tso tseg dab lub teb chaws tsis txhob mus rau ntuj tawg lawm no na. Qhov kuv qhia peb yog qhov lub ntsiab yog qhov no na. Peb mus saib nyob rau Paj Lug tshooj 18 nqe 21 seb hais li cas. Nws hais li no: Tej uas koj hais yuav cawm tau txoj sia los tsis yuav, lossis yuav txo txoj sia? Yog li ntawd koj yuav tsum lees yuav tej uas koj tau sau los ntawm tej lus uas koj hais. Peb yog ib tug ntseeg Vajtswv, peb twb rau dej rau ntsuj plig rau hluav taws, peb neej twb hloov, peb hlub kwv tij zej zog ib yam, peb hlub peb lub cev, peb hlub peb tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws, kawg dag kawg zog, kawg plab kawg plawv, tawm plaws mus tej hauj lwm. Tej ntawm no lwm hnub koj yuav tau sau tib si ua nqi zog rau koj. Yog koj ib tug ntseeg koj tsis ua dab tsi li, koj tias kuv ntseeg ces kuv yeej mus, kuv ntseeg xwb, kuv kev cai raus dej ces kuv yeej tau mus ntuj ceeb tsheej xwb, los lwm hnub koj yuav tau sau tib yam li ntawd xwb. Nco ntsoov, yog koj ua tias neeg phem neeg tsis zoo, koj txawm ntseeg Vajtswv los koj ib tug neeg tsis hlub neeg, ib tug neeg ntau ncauj ntau lus, ib tug neeg nkawg xaiv khav theeb khav txiv, khav koj daim degree koj kawm ntiaj teb no xwb, lwm hnub koj yeej tau sau cov ntawd thiab xwb. Yog koj sau cov ntawd ces koj mus tsis tau Vajtswv teb chaws li na, nco ntsoov os. Yog li no peb tus kheej tau hloov peb tus kheej zoo es kom raws txoj lus, thaum peb sau peb cov ntawd los peb thiaj tau. Rau qhov ib tug tib neeg Vajtswv txoj lus tias ib tug tib neeg Vajtswv muaj ib tug tim tswv nrog no na. Tus ntawd yog tus sau koj cov dej num koj ua hauv ntiaj teb no ntag os. Txhob cia siab tias yuav muaj ib tug tom ntej no sau, tus ntawd nrog peb nyob, thaum peb yug los tus ntawd yeej nrog peb nyob na. Qhov no tsis tau muaj neeg qhia os, kuv qhia rau nej na, thawj thawj zaug kuv qhia rau nej na. Kom nej ceev faj tus ntawd tus sau txhua yam koj phem ua zoo nyob tag hauv txoj lus na. Lwm hnub yuav tuav phau ntawv ntawd los saib seb koj keeb kwm ua neej nyob koj ua dab tsi hauv lub ntiaj teb no. Kom peb to taub qhov no na. Zaum no peb mus saib rau Yauhas tshooj 11 nqe 25 thiab 26 seb Vajtswv txoj lus qhia li cas ntxiv. Kuv coj peb kom mus luv na, nej thiaj to taub thiab nej thiaj nkag siab na. Yexus hais rau Mathas tias, kuv yog kev sawv hauv qhov tuag, kuv yog txoj kev sawv hauv qhov tuag rov qab los thiab yog txoj sia. Tswv Yexus qhia rau Mathas hais tias, kuv yog txoj kev uas sawv qhov tuag rov qab los thiab yog txoj sia ntag. Yog peb xav ciaj txhov tau txoj sia zaum ob ces peb tsum ntseeg Tswv Yexus ua li Tswv Yexus hais xwb. Rau qhov nws yog txoj sia lawm. Nws sawv qhov tuag rov qab los peb ntseeg nws ces peb sawv qhov tuag rov qab los tau txoj sia ib yam li nws thiab no na. Amen. Qhov ntawd yog koj txiav txim os, tsis yog kuv, kuv tsuas qhia koj xwb na. Yog koj yuav mus ntuj ceeb tsheej ces ntseeg, koj tsis mus ntuj ceeb tsheej los nyob ntawm koj xwb. Amen. Tus uas ntseeg kuv, txawm yog nws tuag lawm los nws yeej yuav sawv rov qab, yuav sawv rov muaj txoj sia. Koj xav ciaj na, yus xav nyob ob lub neej uas tau nrog tus Tswv nyob ntuj ceeb tsheej ces yuav tsum ntseeg Tswv Yexus xwb na. Tsis muaj lwm tus neeg li, tsuas Tswv Yexus tib leeg nkaus xwb koj ntseeg koj thiaj dim na. Koj mus ntseeg twg twg tsis dim, koj mus ntseeg cov uas cev Vajtswv txoj lus los koj yeej tsis dim tib yam nkaus, tsuas Tswv Yexus tib leeg xwb. Vim li cas kuv hais li no? Txoj lus qhia meej meej nyob rau Yauhas tshooj 14 nqe 6, Tswv Yexus qhia Thaumas hais tias, kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia, tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv yuav tsum ntawm kuv mus xwb thiaj tau no na. Nws yog lub hauv paus txoj sia na kom peb to taub na. Amen. Nco ntsoov nws yog tus ntsuj plig nyob hauv koj thiab kuv peb lub siab na. Uas nyob rau Kalatias tshooj 4 nqe 6 tias kuv muab kuv tus tub tus ntsuj plig tso rau nej lub siab, nej thiaj quaj hu kuv tias Apa txhais tias txiv no na. Tus ntsuj plig nyob hauv koj thiab kuv peb lub siab nws yog Tswv Yexus tus na, kom nco ntsoov na. Amen. Nqe 26, tus uas muaj sia nyob thiab ntseeg kuv, tus ntawd yuav tsis tuag ib zaug li. Koj puas ntseeg tej lus no? Thaum kuv qhia koj li no, tus muaj txoj sia nyob ntawd yog Tswv Yexus, nws yuav tsis tuag ib zaug li. Yog koj xav nyob li nws, ntseeg nws xwb. Yog koj tsis xav nyob li nws, nyob ntawm koj xwb. Amen. Kuv tsis yuam. Peb mus saib nyob rau Filipis tshooj 3 nqe 20 thiab 21 seb Vajtswv txoj lus qhia li cas ntxiv. Nws qhia li no: Peb yog neeg qaum ntuj, peb niaj hnub ua siab ntev tos peb tus Cawmseej. Peb neeg qaum ntuj li cas? Thaum Vajtswv tus Ntsuj Plig muab yus rau, tus Ntsuj Plig dawb huv thiab hluav taws, yus lub neej hloov, ces thaum ntawd yus yog neeg qaum ntuj lawm. Koj coj tsis zoo li koj cov kwv tij, koj cov nkauj cov muam ib txwm lawm ces lawv ntsia koj txawv lawm. Txawv li cas? Koj yog neeg qaum ntuj ne, koj tsis coj li lawv coj ne, koj tsis nyas nrhw lawv ua teeb meem lawm ne. Puas to taub? Koj tsis nrog lawv sib cav sib ceg, tsis nrog lawv sib nrig sib ntaus, ces koj coj li neeg qaum ntuj lawm. Cov nyob qaum ntuj siab zoo xwb lauj, tsis muaj cov phem lauj. Nej pom los? Uas yog Tswv Yexus Khetos ne, koj coj li Tswv Yexus Khetos coj lawm ne. Tswv Yexus Khetos thaum lawv muab nws coj los ntsia saum tus ntoo khaub lig, lawv nkaug nws, lawv tsim txom nws. Cov pov thawj hlob tuaj nram nroog Yeluxalees tuaj hais tias, koj twb tias koj yog Vajtswv tus tub, koj kuj nqis kiag saum ko los. Yog koj nqis tsis tau los ces peb tsis ntseeg koj, koj nqis tau los no ces peb ntseeg. Tswv Yexus hais li cas? Tswv Yexus tias, kuv Txiv, thov koj zam txim rau lawv vim lawv tsis paub na. Nws tsis cav na. Yog yus mus tias, kuv twb nyob saum no kuj li tshuav tuag xwb a, nej tsoom ko mas fooj lwj fooj niam saum tuaj na yog. Neeg ntiaj teb ua li ntawd lauj. Tsis hais twb yuav tuag ces hais muaj lauj no ne yog. Nej pom los? Peb rov qab rau Vajtswv txoj lus na, tus uas yuav los saum ntuj los, rau qhov Tswv Yexus Khetos Naxales yog tus yuav los saum ntuj los na. Ceev faj. Nqe 21, nws yuav muab peb lub cev uas txawj mob txawj tuag no hloov dua tshiab, kom zoo li nws lub cev uas ci ntsa iab uas yog los ntawm nws lub hwj chim uas muaj peev xwm kav tau ib puas tsav yam huv tib si ne. Yog koj ntseeg, koj ua li nws hais ces nws rov qab los ces nws muab yus lub cev uas txawj lwj txawj tuag no hloov dua tshiab ces yus yuav tau lub cev tshiab uas tsis txawj lwj tsis txawj tuag, ci ntsa iab yam li Tswv Yexus lub ntag. Nej pom los? Kuv ntseeg tias peb txhua tus cov tuaj hauv no peb yeej xav tau lub cev uas ci ntsa iab yam Tswv Yexus lub lawm. Peb tsis xav tau lub cev txawj lwj txawj tuag lawm na. Peb ntseeg ntawm no peb los nrhiav lub ntuj ceeb tsheej uas txhua leej txhua tus xav mus na. Ntawm no kuv coj peb ib qho kom peb to taub zoo zoo. Thaum peb nyob sab Axias, mas peb tias teb chaws Amelikas lub teb chaws tau zoo tshaj plaws, nom tswv zoo tshaj plaws, sawv daws sib, nim no, raug tawm cov niam cov txiv ua tsov ua rog lawv swb ces lawv cia khiav coj peb cov me nyuam tuaj ces peb tsis paub quav dab tsi li puas yog? Ces tuaj txog Thaib teb ces khiav tuaj rau tim teb chaws Amelikas mas, o, zoo tiag tiag. Tab sis tseem muaj lub zoo tshaj teb chaws Amelikas thiab lauj. Lub ntawd yog ntuj ceeb tsheej na, yog lub peb tus Tswv Yexus nyob tiag. Tam sim no peb sib tw los mus nyob lub ntuj ceeb tsheej uas peb tus Tswv Yexus nyob ntawd tiag. Kuv tsis paub nej na, tab sis kuv zoo li ntawd. Nws kom peb muaj peev xwm ib yam li Tswv Yexus ntag lauj. Yog li ntawd mas peb yuav tsum tau ntseeg nws, peb ua li nws qhia, ua li nws hais, ua li nws tej lus cog tseg na. Nyob rau Mathais tshooj 10 nqe 27 thiab 28 nws thiaj hais li no ntxiv: Tej uas kuv qhia rau nej hauv qhov tsaus ntuj, nej yuav tsum coj mus qhia rau sawv daws hauv qhov pom kev. Txhais tau hais tias nws tus ntsuj plig nyob peb lub siab, nws qhia rau peb mas tsis muaj leej twg pom, tab sis yuav tsum tawm mus qhia tias kev cawm dim yuav tsum ua li no, ua li no, ua li no. Yog li cas? rau ntawm dej rau ntawm ntsuj plig rau ntawm hluav taws lawm. Lub neej tsum hloov lawm. Yuav tsum hlub kwv tij zog yam koj hlub koj lub cev. Hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, ces tawm plaws mus ua nws tes hauj lwm lawm. Tsis yog yus ntseeg nyob twj ywm hauv tsev tsis ua dab tsi na. Nco ntsoov, thiab tej uas kuv ntxhi twj ywm rau nej pob ntseg ne, nws tus ntsuj plig hais twj ywm rau koj lub pob ntseg hnov na. Nej puas to taub? Li puag ta cov los tham lus pov thawj no na, nej yuav tsum sawv saum ru tsev tshaj tawm rau sawv daws hnov. Txhais tau tias yus txhob nyob twj ywm, yuav tsum tawm mus qhia txhua leej txhua tus lawm. Nyob qhov chaw siab siab tawm mus qhia txhua leej txhua tus tias, au, Vajtswv hais li no li no, txoj lus qhia li no los yog peb tsis ua li no peb tsis dim lawm. Qhia li zaum no kuv qhia na, es Vajtswv pub li cas koj mus qhia li ntawd rau lawv, cov tsis paub Vajtswv na. Nqe 28, tsis txhob ntshai cov uas tua tau nej lub cev tiam sis tua tsis tau nej tus ntsuj plig. Tsim nyog ntshai Vajtswv tus uas tua tau nej lub cev thiab pov nej tus ntsuj plig rau tom ntuj tawg. Yog li ntawd mas cov neeg tsim txom koj, cem koj, ua phem rau koj es cev koj daim tawv no tuag, txhob ntshai. Ib yam li Tswv Yexus 12 tus thwj tim no, lawv ua Tswv Yexus tes hauj lwm lawv tsis ntshai tuag. Lawv cov raug tua, raug ntaus, raug nkaug, lawv tsis muaj ib tug tau lub ntees zoo na. Lawv 12 tus thwj tim no tsis muaj ib tug tau lub ntees zoo. Cov lawv muab khi ko taw nce ntuj es lawv xuas kaw kaw ua ob sab los muaj na. Cov lawv coj cuab phiaj xuas hneev tua los muaj na. Cov lawv xuas hmuv nkaug los muaj na. Cov lawv muab ntaus tuag los muaj. Cov lawv muab pov tsev saud los tuag los muaj na. Tab sis vim li cas lawv tsis ntshai? Rau qhov lawv to taub nqe Vaj Lug Kub no zoo heev na. Yog lawv tuag txom nyem li ntawd lawv haj yam tau qhab niam ntau, haj yam tau koob hmoov ntau ntawm Vajtswv na, ntawm Tswv Yexus na. Nej pom los? Twb yog lawv tuag li ntawd lawv txoj lus tseem nyob txog niaj hnub no, twb yog lawv tuag rau qhov ntawd na. Peb ua neej nyob yuav tsum tuag rau qhov muaj nuj nqis xwb, txhob tuag rau qhov neeg tsis muaj nuj nqis na cov kwv tij. Amen. Tus uas pov tau peb rau ntuj tawg na yog Tswv Yexus ntag. Nyob rau Yauhas tshooj 11 nqe 9 thiab 10 nws hais li no, Tswv Yexus hais tias ib hnub muaj 12 txoos teev, ib hnub muaj 12 xuab moos no na yog. Puas yog? Yog li ntawd tus uas taug kev nruab hnub yuav tsis daws, rau qhov nws pom qhov kaj uas ci rau lub ntiaj teb no. Txhais tau hais tias yog koj ua hauj lwm rau Vajtswv tes num koj qhia Vajtswv txoj hauj lwm, txoj lus rau txhua tus neeg uas koj mus ntsib ntawd na, qhia txoj kev kaj qhov kev pom kev rau lawv na, ces koj yuav tsis raug teeb meem na. Tab sis koj qhia qhov niag tsis niam yog tsis niam muaj dag ces koj raug teeb meem yog koj mus kev hmo ntuj no. Nej pom los? Nqe 10, tiam sis yog nws taug kev hmo ntuj, nws yuav dawm, rau qhov nws tsis muaj qhov kaj. Rau qhov yog tus neeg ntawd tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv nws na, ces nws tsis paub dab tsi na, ces zoo li xuas dub hmo ntuj xwb na. Ces koj hais ces yog tus twg mus ntseeg cov ntawd ces puas tsuaj, koj mus dawm xwb, mus yuam kev lawm no na. Ces muaj teeb meem os. Nco ntsoov, nqe no yog nqe kawg nyob rau Filipis tshooj 4 nqe 13 thiab 14 na. Kuv muaj cuab kav ua tau txhua yam los ntawm Yexus Khetos tus uas txhawb kuv lub zog. Lub sij hawm no zoo li kuv tuaj tham qhia Vajtswv txoj lus, tuaj piav Vajtswv txoj lus rau nej, kuv muaj cuab kav qhia na, rau qhov yog tus Tswv txoj lus lawm. Kuv tsis muaj cuab kav thiab tsis muaj feem qhia kuv txoj, tab sis kuv muaj cuab kav thiab muaj feem qhia Tswv Yexus txoj lus rau nej. Kuv yuav tsis ntshai dab tsi li na, rau qhov muaj Tswv Yexus Khetos nyob kuv lub siab no txhawb kuv lub zog lawm. Amen. Nqe 14, txawm yog li ntawd los qhov uas nej pab kuv thaum kuv raug kev txom nyem ntawd yog ib yam uas zoo kawg nkaus. Txhais li cas? Yog yus mus qhia Vajtswv tes hauj lwm, yus ho tsis ua dej, tsis muaj dej num ua, yus tsis muaj noj muaj haus, es cov ntseeg ho pab tau me me tuaj rau yus los qhov ntawd muaj nuj nqis kawg nkaus. Yog Vajtswv xaiv tus neeg uas Vajtswv hlub, es nws muab tuaj rau koj. Qhov ntawd zoo kawg nkaus na. Es yus cia ua Vajtswv tsaug thiab thov Vajtswv foom koob hmoov rau tus neeg ntawd, kom nws tej me tub me nyuam, tej ntxhais tej vauv, tej tub tej nyab, xeeb leej xeeb ntxwv noj qab nyob zoo thiab lawv muaj peev xwm ua tau dej num zoo kawg nkaus. Nws muab ib rau yus, yus foom xya rov qab rau nws. Qhov no yog qhov, nqi no yog txhawb zog ntawm peb cov xib hwb, los yog xib hwb Paulus hais. Es ua Vajtswv tsaug, Vajtswv txoj koob hmoov uas hmo no kuv muab rau nej. Es thov txoj koob hmoov no mus rau sawv daws kom peb cov uas tau txoj sia, peb xav tau txoj sia, peb yuav ua li cas peb thiaj tau. Nej koom siab nrog kuv thov Vajtswv xaus. Me tus Tswv, koj tsaug txhua lo lus hais tawm tuaj, yam yog koj li cia mus rau lawv lub taub hau kom lawv lub qhov ncauj hais tau tej lus cawm txoj sia, lawv lub qhov muag pom qhov tseeb, pob ntseg poob qhov meej, kom lawv los tau koj lub ntuj ceeb tsheej, kuv tus Tswv. Yam uas tsis yog koj li tawm kuv lub qhov ncauj los koj muab hlawv kom cej hlua txhob pub nkag tus hlwb lub hauv, ua koj tsaug. Txhua yam cia Tswv Yexus koj leeg tau koob meej. Amen. Ok, muab Vajtswv txoj lus li no rau peb xwb, muab ntev ntev los tej zaum nej mloog ces nej ho nco tsis tau lawm thiab. Es muab luv luv li no xwb, leej twg muaj lus nug los sis muaj concern txog Vajtswv txoj lus ntawm no ces tawm los na, los nug kuv ces kuv yuav qhia rau koj. Yog tsis muaj lus nug dab tsi no ces peb yuav nkag rau lwm kauj ruam kom tas sai. Ok. Lub sij hawm no tso rau nej na.